Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula Ben President and then from there hi ta hi kha hi hetelela hi Manyangatsi. Ya so hi ti 5 ta July ni sure ku vo tala already mi nga mi swi vonile la nga fika yi tsala ku ya magaza ya suka of course hi Friday yi kombisa ku hurha swona ku ku na artist yi taku Dikiza of course i wela under B_M_Q. I think song name i Damalume unless if swi cinca of course. So who's Dikiza? I mean that's the big question. So ku hila ka Facebook Dikiza hi yena Dikiza Blink Chabalala as you can see there. So as you can see kwala ka image yaleyo i ze hi ku tirha le ka seva ra Press Rhangani leyi. So based on the information which I have i ze hi ku endla an album there. Unfortunately I'm not finding his tracks online. Swo ka ti nga cheriwangi as you can see so hi yena munhu wa kona wa lomu n'wi vonaka kwalano Dikiza ya so ku na clip leyi ni nga na yona up to 1 minute mara performance already yi kona ka channel ya Manyangatsi if you want to watch the performance yaleyo mi ta mi ya yi vona leyi so la hi to vekela 1 minute clip and then of course hi tlhela hi continue hi swin'wana. And then from here loko hi suka kona hi tlhela ka mhaka ya Manyangatsi. Hawa hinkwenu ha swi tiva ku Manyangatsi ze ku before I miss the post of course khadi ku a wu yi joni ni tshamela nkambani ya van'wani ximayimayi mara na ku se timhaka ti jikile loko ni kha ni cheka ka Facebook ni vona ku na mhaka leyi nga ku trend-eni la. Vanhu va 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 kha va yi tsalatsala la va kha va tsala ku hayi Manyangatsi a vuyi Joni se ya n'wi tsandza of course leswi vula after loko a bina le style se khikhi liya so heyi ingaku a se a va ha ri n'wi laveni le Joni ve ri a vuya kaya hi leyi yin'wani post by Booster kwalano a fa tsala ku va ku Manyangatsi a wuyi Joni se ve ri Manyangatsi a wu vuyi Joni as you can see leswi nga kombiseni ka swona vo tala la and then na ntukulu kwalano a fa kombisa ku a ni mite xikolokolo Manyangatsi a ya Joni u fikile ende a nga ha vuyi ke as you can see so of course leswi ko vuriwa hi mhaka khikhi liya ku se Manyangatsi se yi le ku onheni le Joni Joni liya va ku a nga yi se yi le ku onheni swinene and then of course hi ta hetelela hi liya Thokozile la nga fa tsala ku a tlheleli kaya before a dlaya lekere as you can see leswi nga ko fika kombisa swona kwalano so heyi timhaka se ti bihini se yi jikini mhaka a va ku a nga yi Joni se i yini Joni se a va ha n'wi lavi se kahlekahle Manyangatsi fika a hanya kwihi kahlekahle heyi loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe.